Młyń to jest przystępny dzilek, jakim obgadywam raport, co jest ma napisała z drecha Konrada Kowalścim, a osobliwie ten dzilek raportu, który gydyłe zetkanim stygnąc miesiąc przynnota młodych ich łecia makerbiunci, gdzie tam młody ledze szkłelice, gdeleły w swoich postulatach, brekłewnotach, jak widzą przynnota Kasiup Skłesce i Kasiup. Jemi łebgedeł zajmę płewedzi i rymy. Jak no tacich zewiszczów, które podrechłe wiwają te ich postulaty. Dzisiejszy dzilek łe atrakcjowesce. Tak w tym raporcie jest napisane. Brekłewnotą atrakcjowesce płeć skycy ta prawda, że nie wszystko co kasiepści nady wysado promocję. Literatura, media, wydarzenia w kasiepścim języku nie mogą sakrance cleno w kłel kasiepścigłe strzodowiścia, le muszą satekać z tego, co dziś młodych ledzy zajmy, niezależno etnicznigue spłedligłe. Z globalizacją nie musi biedkłewać, jeźle idzie rozemno ja wezweskac. Kasiebi a kasiebizna muszą wyplażać tyś ledzą z błótna swej głębe krążigłe, żeby kasiepści płedimy rozmiałe zainteresować tyś tych, co sa do kasiepścigłe języka, albo tradycje nie czeją przerzeszony. Co do tego to atrakcjowe na wiadomo, że to są atrakcjowy i pocygający, jakby to tak przedolmaczyć. Co le mało pierwszy, co nam ma na mysla przechłedzy, to człowiek i jego na snyziota, jo? Czy tam furśnota, jak ten człowiek wezdrzy. To jest też woźny. Leno nie chodzi mi o to, że ti kaszebi, przecież zajarze kaszebści bez amiele baro pindrzec, czy chłedzec na mecownie, żeby wezdrzec jak młody błegłebie. Choć co ty się wiedno dobrze, jak to dobrze wezdrzy. Ale nie chodzi mi o to, myślę, że zyznia w kaszebstwie feleje gambów. Feleje gambę, jak no tacigłe merkły, łesobłe łezce człowieka, chterna może pacygnąć do tego człowieka i chterna ty się tacim dokaza na to, że ten człowiek jest żyw. Że to nie jakoś tam płestacy, bo ja ci przeczytamy blues tam w Łódź-Błewniku. To nie jest płestacy blues historyczny. Jak my widzimy skarnią człowieka i to taką rechającą, jak na przykład na moim filmiku, no to wtedy my widzimy jakieś emocje, widzimy co ta osoba myśli i wtedy to jest taka atrakcjowe, może nie konkretno do tej persony, ale może do tego całe na reprezentuje, do tego całe na pokazywo, że my widzimy i co jest osoblewie woźny z dnia w tym ciądze sztecznej inteligencję, czyli my widzimy, że ta osoba, prawda, jest osobą, która nas zainteresowała tą temą. Jeżeli widzimy, że jest to pokasiepski gdy, widzimy jego skarnią, widzimy, że to nie jest blues jakoś tam gamba, które nie widzimy, no, tako co gdy w jakimś radiu, nie? Że to nie jest napisane jakieś tam krótci, nie wiedzę, czy to są przeczety, ale widzimy, że to jest ta prawdziwa persona. To my czujemy pocygnanty dotyka siebie, znaczy tam do jakiejś innej idei, dlatego że widzimy, że to może człowieka zajść, że to może człowieka płeckacyc do tego, żeby imać sobie sprawę. Jak jednego człowieka to przecygło, no to zdradziło tyś może. Dlatego jest wiadomo, że to by było bardziej atrakcjowy, jeżeli by na przykład powstawało wicy karnelów na YouTubie, wicy filmików na YouTubie z pokazywaniem gamby. Nie było jakichś tam często informacjowych, nie było jakichś tam często zwankłewych, ale z pokazywaniem gamby, jak no łesobłe w łezce. Przecież rozumiem, że niektórzy by mogli mieć łudba na filmik, na karnel na YouTubie, czy
na jakiejś innej platformie, no ale ja robię na YouTubie, tak tej na YouTubie gadam. No na przykład sromają sa swojej skarnie. Sromają sa gamba pokazywać. To ledzę. Jest to staciło jak VTubing. Wirtualne youtuberstwo. Że nie pokazywał to swojej gamby, ale no pokazywał ta gamba jakieś prestacje nacechowone, czy tam model 3D, czy prestacje. Ta prestacje może coś tam gadać. No najbardziej znane są te VTuberzy, co tam stylizują na anime, nie? Na tamta wezrzadka anime. Ale jak dobrze poszukuta, to są też taci karnyle, chterne, rozmiałe zrobić jakąś taką prestację bardzo prostą. Ja pamiętam, kiedyś był taki polskojęzyczny karnyl, gdzie tam prowadzała ta youtuberka, ona z niej pokazywała normalną skarnią, ja wiedzę jak ona wezrzy, ale ona długo pokazywała bluz taci cychłą taci papudzi, nie? Różowi papudzi, ta papuga prosto sa tak rechała i czasa była jakiś tam taci prosty cychunci, co ta papuga robi. To tyś nadawała jakiś taci sobie w łezce i ja wiedzę, że wtedy pokazywałem jakąś tam prestacją, która nie jest nama, to nie jest prawdziwy człowiek, ta papuga, że tam jakąś tam prestację bardziej w stylistyce anime, czy jakiś tam insi. Ale to jest równak prestacją, to jest równak jako łezce, jako przedsięg dla tego, że je łezką. Z dnia na mafele je dać łezce, a czasem tej łezce nie da się przekazać blues przez sum tekst, czy nawet blues przez sum głos. No bo równak my jesteśmy na tyle zmysłowymi ledzama, tak na zmysły zajają, że ten wzrok ma znaczenie, że my lubimy widzieć, my lubimy zdrzec. To jest ta atrakcjowość, że to ulecze też do czegoś sygną. Nie widzę, że mam bardzo piękną skarnią, ale myślę, że samo to, że ja mam to skarnię, to płaci go do tego, żeby mnie widzieć jak to człowieka. Nie to jest coś innego, jak ciebie i opisał blues, ja czy tam presję na Facebooku. Bo to, no ja teraz lepera i głos, a i zamkłoscą taką często intelektualną. I jest rzadka. I jakoś to dzieje nie dlatego, że ja jem piękny i snuzi, ale no to dzieje dlatego, że no, dzieje na zmysły i to samo to płacigo. Ale to jest taka jedna sprawa. Globalizację. Nie milec z globalizmu, z jaką słech objutkływać. Ale globalizację to nie jest coś, co jest zagryźbą dla kasiebizny, albo coś, co jest przykłewny kasiebiznie, bo jeśli będziemy tak gydele, to my będziemy tego zdania, że kasiebizna nie nadywysa do dniowego świata i do nazywani tego dniowego świata. Błe. Jeśli gadamy o językowej poliwalencji, to chodzi tyśle poliwalencja do takich rzeczy, co nie są sparłączone z kasiepską kulturą i z kasiepską tradycją, a nawet z kasiepskim etosa, czy kasiepskim płeciecim moralności. Może nawet nie z kasiepską spłelezną, nie wszystko co opływstywy po kasiepsku, musi sa widzieć ty kasiepscy spłeleznie, wiemy o jakiej spłeleznie mówimy o ty taci inteligencci elitarni spłeleznie, które na tłerzy kasiepsko płemerści zrzeszeni, które na tłerzy taci fuerum dobrze znanych dzejarzów kulturowych, które tam judzejele zakłemune, Kłedzy tyszłe karno studirów płemerani i to ekranży jaci sa wkład tego karna kruncy, to są równak elite. Już myślę, że każdy chyba widzi, że to nie jest tak, że cały kasiepski spłelezno jest ima elita ma zapłeznuny, nawet ci, co mają szkolny głowet kasiepści w szkole, ci młody jacis, no to nie wiedno ten szkolny ich zapłezny z tym całym ekranżem. Łódźba kasiepści w szkole to nie jest kasiepską etnofilologii, żeby to tak wezdrało, nie? A tymczasem ty kasiebi, ja ci żyją na kaszebach,
może nie gadają tak bardzo fajnie po kaszepsku, ale równak no, są z kaszepskich familiów, oni nie mają jakiegoś w krewie, w genotypie, nie mają jakiegoś nyternego nyterny zgrywę do kaszepskiej kultury. Dlatego, że nie wiem, że kaszepści weszywk, czy kaszepści jakiś tam kaszepska literatura bardzo im bardziej plażeła jak literaturę czy kulturalnie do wesa innych krajów, czy takie też światowe. Nie. I to nie tak też, że te gusta tych elitów to one się będą pokrywały z dniowyma młodyma. No nie, no to nie tak, że kaszeby są jakoś inaczej zbudowane i tu młodym bardzo się widziało to, co w jednostorym. Że młewa starków bandze młewą młodych. No nie, młewa starków to je młewa ju przestarzały, to je ta zastarzało młewa terna ju nie pasuje do dzyzniowiego świata i takie tyś z kaszebizną. Młewa dzyzniowych kaszebskich starków nie bandze odpowiadała fulno brekłewnotum młodych do wyrażania siebie, do wyrażania tego, co ich interesuje. Jeżeli chodzi o oferta, jaką kaszebści dzejarze czy kaszebści organizacje mają do młodych, to często tyś feleje takiego no spozdrzenie na tych nowych młodych. Czasem no ty do zdrzeniały oni próbują się opierać na tym, co ich interesowało, jak oni byli młodzi, jak oni byli tymi scelotkami, czy jeszcze młodszymi, nie? Oni nie wiedzą, co teraz jest w młodze. Może nie teli remusa, może nie teli płegdanków róże łestrości, może nie teli płegdanków dzejarzach i tym, co tam no te elity kaszepści dobrze znają, co bardziej spojrzeni na to, co interesuje młodych na całym świecie, bo mamy ta globalizacją, na taci światowi młode. Na przemiar, taki pozytywny przemiar, Rebel Tomorrow, karno, nu metalowy, choć niektórzy by może rzekli, że to pewna łestrzejszy jak nu metal, niewoźny, ale je taki karno nu metalowy, terno spiwo po kaszepsku. Widzą ich to z najaci z kaszepści rozegracja i bez ozieciu na przemiar, żeby oni byli na zjeździe kaszebów światowym, czemu nie, ale na kaszepskich rozegracjach ich nikt nie widzą. Dlaczego? Bo oni zajają w trzegardze. Bo oni zajają na takich bardziej strzodowiszczowych, nu metalowych, punkowych, no, tego typu muzyci, często też bardziej młodeznowych. Na tych rozegracjach czasem ich może płetka. Oni na przykład w Łelewie w tam Paszcze Lwa grają. To nie jest kaszepści strzodowiszcze, ale oni grają po kaszepsku i to nie jest jakieś tam że oni muszą mieć jakiegoś tam patrona w stację jakiegoś zajarza, co ich wprowadzi i przed tym wykład historię kaszebów. Nie, to nie tak, że na tej koncerty przechydy Cezary Webrach prądzyści i im dały socjologiczny wykład, albo że przechydy, nie wiem, Boziana Ługłewski i łena opowiady łedzejaniem zrzeszeni. Nie, to tych młodych nie interesuje prosto. Tak jak młodych płelichów nie bardzo interesowało jakieś, nie wiem, związk szlachte rzeczy płelity. No nie, oni tam, jak oni na przemiar mają wparłanczeni w ta subkultura nu metalową, no i oni tam się interesują tym, jak oni to zagrają, jak oni te tam growle, frajskrimy zrobią, to ich interesuje i cię bardzo dobra atmosfera. A ten kaszepści to jest do dywk. Ale to dzeju na tacie irt, że na przykład oni teraz nie wrócą do dum, jak coś tam kaszepści uczeją, to nie powiedzą, o, to jest taci starek ledzy na wse getka, ale no oni wiedzą, że ktoś tam jakiś tam no nysceletk normalno spiwo po kaszepsku nu metal. To jest taką mnisie znowu gytka, no ale on to robi, jo. I to nie jest tak, że jak ten cioska tam spiwy, nie,
po tym koncercie, gdy wizyta to je młewa naszych starszych, terumuta, turemusa i czetyta. Niłem tam nie je po to, żeby tam prowadzić kasiepską narodną propagandę. Łem tam je po to, żeby zagrać koncert, a że po kasiepsku, no łem je kasiemu, to śpiewał po kasiepsku, łem znaje kasiepści, no i jakoś to wychydy. I to jest ta atrakcja to jest ta globalizacja i reme wiaci może kasiebi zna wchadać. Artystce, łódsycce kasiepści, one mało co zajmają, no, wedle mnie marneją swoje trimy, marneją swoje talenty, myślące, że oni coś robią dla młodych, jo. Angażują się jak zachęcać młodych do zrzeszenia, jak zachęcać młodych do zainteresowania kasiepską kulturą. Jak oni się tym zainteresują, to po temu zaczną gadać po kasiepsku i będziemy mieli pokolenia gadających po kasiepsku. Nie. Wleze ta są na Reddita, wleze ta są na karna na Facebooku, jakiś tam, gdzie są nysceletkowie, czy tam już młodsi lezy i zobaczę ta, co ich interesuje. Ich nie interesuje Remus, ich nie interesują Roman Stanisława Janci. Z całym szacunkiem do wszystkich, jacich baro to zajmą i jaci baro to lubią, w tym mnie. Ale tej młodzi się tym nie interesują i oni nie mają takiego powodu, żeby się tym bardziej interesować, jak żeby polscy nastolatkowie się mieli tery zachwycać pana Tadeusza albo trylogią Sienkiewicza. Będzie sobie jedno taki dzyl, co będzie się tym nie interesował, ale no równak co innego bierze góra. Przez ta globalizację, je wiedzieć. Ale ta globalizacja na czym się opiera? Nie jakiś Remus, nie jakiś Jankę, nie wiszcze Tumka Fupci. Ale no, nie wiem, jakiś anime popularny. Teraz próbuję przebaczyć, co by było w mudze. Ja tu znaję plus z memów. Uma Musume, Frieren. Jakiś tam anime, nie wiem jak się nazywa, ale teraz jest popularny. Jakiś tam białce, co mu kłecy uszy i na kurzy cygaretę. I to jest fabuła tego anime. I to tych młodych zajmą. Albo jakiś tam, nie wiem, seriale Stranger Things, albo Breaking Bad, albo coś takiego, nie wiem, co tam na tych Netflixach leci, ja też tego nie wiem zebrałem. Jakby ja chcę teraz zacząć coś robić typiczne dla młodych, dla nastolatków, no to ja też nie wiedzą, to ja muszę zrobić jakiś research do tego. Ale ja myślę, że ci, co teraz zajmują się robieniem rzeczy dla młodych i oni idą to robić za kaszybskie pomierściłe zrzeszeni, i idą to robić wedle tamecznych łudbów, jak przecygnąć młodych do noszeni stanice na płechadze kaszebów, albo do, nie wiem, do wesiwani, no to nie wiadomo, że dokładno tym się zajmą, to tam młodzy znowu karno do sporów młodzezny, kaszebsko pomieściłe zrzeszeni, ale mam wrażenie, że czasa, jak dochodzę do taci wespółroby, te brewim tych wyżnych, instytucjów z tradycją, no to czasa do tego to dochodzi, no bo jednak trzeba słychać z tych starszych, w jedno jedno słychać starszych i czerpać z ich doświadczeń, ale no, że no, to, że starsi nie rozumieją młodych, to nie jest ni żadne łetkrecy. Ci młodzi są interesują czym innym. Sprawdzę z Reddity, sprawdzę z karna na Facebooku, sprawdzę z jakiś wtedy Square, czym ci młodzi się zajmują, jakieś z grę. Może w tę grę nie grają. Ale co to są za gry? Czy to są edukacjowy, uczeni za kaszepściego, albo uczeni kaszepści historii? Nie. Wcale mało nie. Często jest Hans bez weskani jakichś smudów, ale to też jest bardzo opóźniony. Ja nie gadam, żeby w tego nie robić. Ale jeżeli to jest przydno ta oferta, kaszepścigłe środowiska do młodych, no to sorry,
to zadzeju plus na ten procent młodych, ja ci akurat mają taci upładowania. Nie musisz się cało kasiepską młodzieżę interesować kasiepską kulturą i nie musi całe kasiepską młodzież się dogadywać z tym kasiepskim intelektualnym łekrążim inteligencję i dzejarzów, które nie pamiętają tam jeszcze czasów komuny, jak to się tam dzejało. Nie całe kasiepskie młodzieżna się musi z tym dogadywać. Mogą być kasiebi, co będą pfele na to, naprawdę. Dlaczego nie? Jak są płelesze, co młodzi płelesze, co tam no, nie mają za wielkiego uwyżani do tych lekturów, ja ci im kazale czytać w szkole na płelścim. Nie interesuje ich za bardzo historii. A jak jest ta płeleszezna w ich gambie żyje? Żyje ta płeleszezna w ich gambie i oni to nie tak, że oni zaczynają naraz przechadzać na anielści. Znają tam anielści, je wiedzieć. Bandą ebzera jakieś rzeczy po anielsku, ale gadać tym mogą po polsku. Ja ci z fandom sobie tu rzec też mogą po polsku. Nie mówię, że wychada z takiego założenia, że jak to jest jakaś szepści, to już by miało przecegać i jakby, nie wiem, stawiać taci, nie wiem, robić taci wyrzutę, taci łebwinę dla młodych, że ich to nie pocigo. Nie. Jednych to pocignie, drugich nie musi. Nie każdy sam musi czec przerzeszony do kasiepści kultury i tradycje i spytkłe widzne po starkach. Mamy globalizację, chcemy korzystać z tej globalizacji i ja wezweskiwać. Chcemy wezweskiwać motywę z Orientu, z Okcydentu, ze wszystkich stron świata. Ja wiem, że teraz jak ja ci story już, bo nie wiem, poszedł na koncert Rebel Tomorrow, to ci wita takie historie typu, że jeszcze nie wiem, pamiętają, nie wiem, Trepcika, Buntkę Wścigłe, nie? Tego typu starych zajarzów, żeby oni tam z nimi kawa pile. Jak oni by poszli na koncert takiego Rebel Tomorrow, to tam je to by była taka reakcja. Kasiebi tak nie śpiewają, nie? To nie je kasiepsi, to nie je to nasze. No ale halo. Kto powiedział, że to musi być kasiepsi? To je po kasiepsku. Z kasiepsim, jak no języka, chteren, wchydy w nowy remy. I tyś rozumie te remy podbijać, zajmać te remy. Nie mające takich ambicji, żeby propagować akurat kasiepści etniczny, narodny, kulturowi zdrzeni na świat. Żeby przejmać tyś te zdrzenia na tym brzeci globalizacji, tego brzeciego globalizmu. Ale jak to będzie po kasiepsku? Kasiepizna będzie rosła. I to będzie przecygało tych młodych.